มาเราก็มาต่อกันดีกว่านะครับมันวิ่งมาแล้วทหารไอ้โว้ยนี่ก็เป็น EP 2นะครับที่ผมต้องวิ่งนะครับผมไปเปิดเรื่องมาก็โดนไล่ครับธรรมดาจากต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับผมนี่ก็เป็น EP 2เราก็วิ่งตามทางไปเรื่อยๆนี่เดี๋ยวเรามาดูเควสก่อนนะครับว่ามันให้เราทำอะไรเควสนะครับภารกิจมันมีเสียงช็อตๆยังไงบ้างวะให้เราขี่ม้าไปทำเบิร์กนะครับผมอย่างแรกให้เราไปเอาม้าก่อนเลยอย่างแรกไปก่อนดูก่อนเฮ้ยมาแล้วโว้ยมาแล้วเนี่ยรูปดาบขึ้นครับเราต้องรีบเราไม่มีอาวุธเฮ้ยโอ้ยไปขี่ม้าโอ้ยตายเราไปกดดูม้าทำไมเนี่ยมาถึงก็ตายเลยครับท่านผู้ชมปกติดำเนินต่อเล่นต่อไปโอ้ยกด X เรียกม้านะครับมันไม่ให้เราดูทำอะไรเลยนะเมื่อกี้กด X เรียกม้าผมขอดูก่อนไปเอาใหม่ทำไมหน้าจอมืดอ่ะเอาเวลากลางคืนเหรอโอ้มันมีเวลากลางคืนด้วยนะครับเอามืดเฉยต้องรีบวิ่งแล้วรอบแรกแตกไปเร็วพักด้วยวิ่งใครอ่ะมันกำลังรังแกใครอยู่ตามมาเอาละกดขี่ม้าวิ่งชิปดับเบิลชิปรัวๆครับไปเลยโว้ยค่อยว่ากันไปทางไหนวะอ้าวไปทางผิดไปทางนี้หรือเปล่ามันไล่มาโว้ยอ๋อทางนี้ขับยากมากมาอ้าวคุณโดนลูกหลงจากลูกธนูของกูมันสรุปโดนลูกหลงนะครับโอ้ยตายเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งรอบ2ไม่ถ้ามีดาบแล้วผมจะสู้มันเลยเนี่ยไม่ยอมให้ดาบเรามาด้วยตามมาป่ะยังไม่ตามมานะมันตามมาแล้วไม่เจออย่าไล่กู
โอ้ไปก่อนเว้ยโอ้ยล่วงมาอีกแล้วโอ้ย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 มีโอ้ยโอ้ยผมเสียชีวิตในการต่อสู้สรุปรอบที่3ครับเอ้ยเมื่อกี้ถ้าเราไม่ไปช่วยมันก็น่าจะดีนะใช่ไหมเอาลงไปเลยดีกว่าไม่ต้องช่วยมันมีให้ช่วยหรือเปล่ามันไม่ได้มีให้ช่วยซะหน่อยไปเอหรือม้าตรงนู้นจำไว้ก่อนเดี๋ยววัยรุ่นยุคกลางได้ล้างแค้นGo to hell, you Tatar beast! ไอ้โว้ยไปวิ่งควบอย่างเดียวครับควบอย่างเดียวเอามีม้าก็ต้องควบเข้าไปม้าไม่มีวันเหนื่อยตายแล้วใครไล่มาวะได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงกุ๊กกับม้าเราไม่มีวันเหนื่อยครับทึกเกมแล้วมาแล้วโอ้ยดูมันดิเร็วเฮนรี่รีบวิ่งเร็วเห็นละโอ้ยไงเจอธนูวะโอ้ยโดนขาไอ้บ้าเอ้ยธนูดักขาไปเร็วอย่าหยุดนะเจอม้าไล่อยู่อย่าหยุดนะไปเลือดออกครับวิ่งอย่างเดียวครับไปครับวิ่งอย่างเดียวไปเร็วไปด่วนมาเราเร็วด้วย Left. Hamburg is to the left along the stream. ซ้ายมันบอกให้เราไปซ้ายนี่ไอ้หนีไป Warn the others. They've tore its scallops. นี่วิ่งเร็ววิ่งหนีเร็ว Run for it. เดี๋ยวกูมันเร็วYeah. เร็วโว้ยมันใกล้แล้วไอ้จะตามมันทำไมออกไปถึงแล้วอีกนิดเดียวRun for it. วิ่งหนีไปเร็ววิ่ง Yeah. Go. เอา I'll kill you all. ไปเร็วหนีไปโอ้ยเร็วหมาเหนื่อยอยู่ไอ้ Warn the others. They've tore its scallops. รีบไปเร็วตามมันทำไมวะตามเราไปทำไมไม่รู้นะไอ้เร็วนิดเดียวโอ้ยหิวก็หิวมาอย่าเพิ่งเหนื่อยสู้ไอ้ลูกพ่อสู้เร็วไปเร็วเห็นเมืองแล้วเห็นเมืองกันเลยแล้วโอ้โหขี่ม้าไปยังทัมเบิร์กโอเคครับเราถึงทัมเบิร์กแล้วโอ้ยกว่าจะรอดเฮ้ยแฮร์รี่สู้เว้ยแฮร์รี่ Oh my god! Wait! Jesus Christ! Help! Scallops has been attacked. Do something. Help!
Get เร็ว your ๆทุก ass คน in ย้าย here! คนมาที่นี่เร็วโอ้ยเลยยิง Loose! Be gone! Hanyo! Huzungine! พูดอะไรไม่รู้เรื่องตอนละโว้ย They're turning tail! ตายหมดเลย Quickly! We're closing the gate! ธนูปักขามาด้วยล้มตามสไตล์พระเอก Someone give him a drink. And bring hot wine and bandages. เอาไว้ร้อนๆด้วยนะ แล้วก็ผ้าอุ่นๆ โอ้ย Tell me, boy, who are you and where are you from? What in hell's name happened? I've come from Skalitz. They burned it to the ground, slaughtered everyone. Who? Who burned it to the Right. A ground? huge army. They attacked without warning. พวกโจม And ตี they weren't Czechs or Germans either. Who then? I don't know. I've never seen armor like it or heard their language. Maybe Tatars? อาจ้า Tartars, you say? Well, we'll deal with that later. First, let's have a look at that leg of yours. ไม่รู้ Grit your เรา teeth, ต้องกระซิบ boy. กันด้วยนะ I'm gonna pull that arrow out. ตามสไตล์ครับ ก็จะเป็นลมพันแผลเรียบร้อย Easy. ใจเย็น All done. เสร็จแล้ว You were lucky, lad. ให้ The โชค arrow ดีครับ missed หนุ่ม the bone. หนูไม่ได้พลาดโดนกระดูก It only needed bandaging, and I've done that often enough before. War is a good teacher. Can you สงคราม stand? เป็นครูที่ดีนะเขาบอกเรียบร้อยนี่ There you go. Good as new. เป็นไงดีเหมือนเดิมใช่ไหม ดีเหมือนเดิม Thank you. เออ Have you idlers nothing better to do? Get back to work. You'll have to speak to Lord Divish. Can you manage? โอ้โหมีหมาด้วย นี่เป็นกษัตริย์ของที่นี่นะครับ This is a survivor from. I heard, Robard. Tell me, boy, what exactly happened? Did you see the ensigns of the attackers? And were there any more survivors? So, I don't know what army it was, but it was huge. There were dozens of banners flying on the hill above Skalitz. The ones who did the slaughtering spoke a strange language. They burned Skalitz to the ground. But a lot of people took refuge in the castle. I wasn't quick enough. And as I fled, they shouted from the battlements that I should come and warn you. The soldiers the boy didn't recognize. They could be those Cumans of อุสมันเหร Sigismund's. อพระเจ้า It said they came to Hungary from the east, and now they're the core Hungary. of his army. Sacking Gutenberg must have given him a taste for stolen silver. Skalitz is a small castle, sir. If Sigismund attacks, they can't hold. Indeed, Sir Robard. And our small garrison would be no help, even if we could risk sending them. You think we're next in line? Maybe. What's your name, boy? เขาชื่ออะไรหนุ่ม Henry. น้อย Son of the Skalitz blacksmith. I know him. Did he make it inside the castle? I'm sorry. It's in God's hands now. No one else can help us. Anyway, thank you for risking your neck to warn us. Robard, take care of Henry. Make sure he gets something to eat and some rest. Yes, sir. And get all the people inside the gates. We have to prepare for เตรี the ยมพร้อ worst. มไว้ละ Make all the necessary arrangements. As you command, sir. ตามที่ท่านสั่งครับ
ก่อนเดี๋ยวโอ้มันหิวเดี๋ยวนี้เราหิวมากเราต้องภารกิจการวิ่งคุยโอ้หิวมากตอนนี้ต้องการกินก่อนมีอะไรให้เรากินบ้างออกทางไหนออกทางนี้สะดอกกุญแจฉันหิวเหลือเกินYou've done well, lad. I'm sorry for your loss. You must be all done in. Why don't you go to the kitchen and have a good meal? Sorrow is easier to bear on a full stomach. หิวแป๊บนึง I heard about your father. They say he was a swordsmith who กำลัง moved to พา the ไป countryside ค to รั make วนะครับ weapons. โอเคตาลายหมดเลยตอนนี้ I can't understand why he'd waste his talents, but I'm sure he had his reasons. He had a fine reputation. It's a great loss. หิว Hey. Wow. Milady. You're fortunate. Our Hanjing, good lady Hanjing. Stephanie of Talmberg has graced us with her presence. My lady, I'm honoured. ดาวฟ้า So this is our brave young man. Welcome, lad. Bojena here will take care of you. No doubt you're tired and hungry. Indeed. How could he not be, poor soul? After everything he's been through, he must be as hungry as a bear, aren't you, young ใช่ master? หิวเหมือนหมีเลยตอนนี้ Here you are then. Eat your fill. And a little wine to wash it down. Thank you, my lady. When you're done, you can go and rest with the grooms in the outer bailey. No, Papa Liang that Ma. won't do, Sir Robard. After all he's been through, he deserves a proper bed. Let him sleep in a lodge in the courtyard. Certainly, milady. Young Henry here is overwhelmed by your generosity. Yes, thank you, my lady. May God reward you for your kindness. Eat up now. You're in capable hands, so I'll leave you to it. Good night. Good night. Good night, ma'am. When you've done, you can sleep in the bedchamber of the courtyard lodge. And don't forget to take off those filthy boots before getting into bed. โอเคได้เวลากินข้าวนะครับเสียงไมค์ผมมันเหมือนช็อตๆกินไหนอ่ะนี่ไงชีสกินได้หมดเอาไปให้หมดนี่อิ่มนะเร็วจะหมดแรงแล้วขอกินก่อนไม่หมดไม่ใช่ไม่หมดเอาไปให้หมดไปมีวายด้วยตรงไหนคือวายนี่เป็ดย่างนี่เอาให้หมดนี่ครับอันนี้โซยเรียบนี่อะไรวายมาย่างอีกแอปเปิ้ลเอาไม้หมดเดี๋ยวแล้วก็กินอย่างเดียวครับตอนนี้กินซีดกินเข้าไปย่างอิ่มเอาให้อิ่มเสร็จแล้วไปด้วยสักอึกนึงนั่นแหละโหรู้สึกอ้วนเป็นหมูอิ่มเกินไปก็ไม่ดีนะครับผมโอ้เมาด้วยตอนนี้นอนดีกว่าได้เวลานอนแล้วให้เราไปนอนกับคนเลี้ยงม้าท่านหญิง
ซัฟฟานี่นี่มาที่นอนเราไม่ใช่ นี่แหละที่นอนเราครับ นอนยังไงอะนั่งก่อน แล้วก็กด E หลับ Please tell me what happened at Scarlett's. I have kin there. อะไรอะนอนไม่ได้อะนอนก็ได้ตรงเนี้ยให้นอนตรงไหนอะให้นอนได้ไหม How ill-mannered. Get the hell out of here. What's up? Do you need some help? เป็นบ้านชาวบ้านเหรอให้นอนตรงไหนวะโอ้ยนี่ไงก็ตรงนี้ไงโอ้ยมันก็จะหวงไล่เขาอีกเนาะนอนแล้วกว่าจะหาที่นอนได้ครับเช้าเลยตีห้ารถปลุกอีกแล้วยังนอนไม่เต็มที่เลยอันนี้หน่วยลาดตระเวนเพิ่มเป็น2 เท่าเปิดตาให้กว้างออกไว้พระเจ้าเห็นอะไรผิดปกติแล้วรายงานทันทีเข้าใจไหมครับท่านแฮนรี่นะครับเราคิดอะไรอยู่นะครับเฮ้ย ว้าว Forgive the intrusion. I didn't wake you, boy, did I? My lady. No, not at all. อะไรทำให้ท่านมาเวลานี้วะว่าเห็น But what brings you here at เฮน this รี่หล่อ hour? แน่นอน I thought you could do with a little wine. It's just what you need to help you sleep. เพื่อให้เจ้านอนหลับโอ้ย Lady. Thank you. ท่านเป็นคนที่จะ You ท่านเป็น really คนที่จะ shouldn't. ส่งท่านเป็นคนที่จะส่งคนรับใช้มาใช่ I was going to, but to tell you the truth, I couldn't sleep แล้วก็ either. นอนไม่หลับเหมือนกันนะ I thought of you while saying my prayers. How awful it must have been for you. I came to offer you solace, to let you know you're not alone. Thank you. ขอบคุณอย่างจริงใจเลยครับ You're welcome. ท่านหญิง Now, Henry, I know this is all very new and strange for you. But I want you to feel at home here. You're not to worry about anything except getting better. God knows you've been through a terrible ordeal. I know what it is to be left alone in the world. Although your loss อ่านเอา is นะครับผม much ผมไม่อ่าน greater. ให้แล้วนะผม But with God's Ủa, help, anh đã chạy không? pain will ease in time. เดี๋ยวมันจะไปเปลี่ยนอรรถร And สของท่าน it ผู้ชม can help to talk about it, if you feel like it. ผมว่าท่านผู้หญิงนี่แหละมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยหญิงกำลังเหงาเหรอข้าไม่สัมภาษณ์พูดเรื่องมันได้เล่าเรื่องต้องการจู่โจมให้ฟังเล่าเลยดีกว่าเรา You might be right, my lady. ท่านอาจจะพูดถูก I'll tell you what happened. It was terrible and unexpected. The day started just like any other. Father sent me into town on some errands. เอาแล้วพ่อข้าส่งนะท่านเมืองไปโรงเหล้าเบียร์พ่อเมืองทวงหนี้ทวงหนี้แล้วกัน A fellow by the name of Kunish owed money to father, who sent me to collect it from him. Only Don't Kunish tell me had no that. intention of paying. It got a bit I'll let heated, as often happens when there's money involved, but Kunish still wouldn't cough up the coin. Father was too generous for his own good, letting even a scoundrel like that buy on credit. Oh. ประสบความสำเร็จด้วยอ๋อ
When I'd done all the errands, I headed back home. I promised Father I'd help him with his work, and I was looking forward to it. He was forging a sword for ที่ Sir ดาบเพ Radzi. เซอร์ข้าและพ่อพูดเกี่ยวกับชีวิตจะเสมอมาดูดาบข้าแอบเรียนรู้วิชาเสริมสู้กันดาบ I'd been secretly Right, learning right. sword fighting and hiding it from my parents. So when we assembled the sword, I tried a ทั้ง few สอง moves สามก with ระบวน it. ท่า There's a big difference between a wooden sword and a real one. Maybe if I hadn't taken that sword in my hand, I wouldn't be here today. You're full of surprises. นี่นะที่เสียง But Sigismund's horde was already on the horizon, ready to attack the town. ข้าเห็นควันทำขอบฟ้าผมก็ลงมาดูเหมือนในกองทัพข้าเห็นเนี่ย I saw smoke on the horizon from a village Sigismund pillaged on the way to our town, which was soon to meet the same fate. God have mercy. And then death descended on Skalitz. พระชาวการไปหาที่หลบภัยพวกเขาเห็นได้ยินข้า Father told me to take shelter in the castle while he went to get Mother. She was stranded in the town, surrounded by Sigismund butchers. And then I saw him knocking down one human after another. I never saw him fight like that. But then the leader of Sigismund's raiding party, a knight in full armor, saw Father and charged at him. He cut down my father without a thought. And then he turned on my mother. And he murdered her in cold blood. เป็นผมที่แค้นมากเลยนะ May the คน Lord ฆ่า have พ่อ mercy ฆ่า on แม่ their ต่อหน้าอ souls. ย่างเงี้ยเขาต้องกลับไปแก้ I แค้น ran ใช่ to ไหม the เฮนรี่ castle like our neighbours to take cover, but I didn't make it. I had to find another way to save myself. The men on the battlements called down to me to flee to Talmberg and warn you. I was lucky I knew a concealed path around the castle. พวกมันกำลังปล้นหมู่บ้านล้อมสกาเลตข้าต้องการม้าข้าหนีสุดชีวิตI ran as if my life depended on it, which it did. But my guardian angel watched over me and I made it to the mill below the castle. It's as well you did. The Lord be praised. Then I heard a scream. It was Teresa, the mill wench. She'd been caught by a gang of Cuman อย่างที่ savages กรีด who ร้อง planned คือ to เทลิซ่า violate me. นะครับเทลิซ่านะ I had ที่ร้องอยู่ Sir ตรงนั้น sword, and even though there were several of them and they were better armed, I had to try and save her. I wanted there to be at least one person I'd helped. And I succeeded, even though it almost cost me my life. After that, I stole a horse from them and rode off. Like a valiant knight. เราอัศวินมึงช่วยไง I'll never ช่วยกัน forget เป่านกหวีดใช่ไหม It will haunt me for the rest of my life. ใช่ครับตอนที่เราเป่านกหวีดเรียกม้าครับก็คือเรียกไอ้นั่นเข้ามา It's terrible. แล้วเทเลซ่ามันก็ How could something หนี like เข้า that ไปในบ้าน happen? ได้นะครับ God alone knows why he lets such things happen. You poor boy. I understand your grief, but God is not to blame for the ills of this world. That is the work of Satan and those who do his bidding, those who are corrupted by greed, envy, and pride. You must not lose faith, whatever life brings. Fate has not been merciful to me, and my husband either. Although in comparison to the horrors you went through. I was young when I married my husband. It was my father's wish. Divish was a lot older than I, but a woman must bear her lot. Shortly after our marriage, before I even got a look at Talmberg, the castle was stormed and my husband was imprisoned. Really? สามีถูกคุมขัง My husband had some quarrel with Sir Havel Medek of Valdek, who decided to resolve it by force. He stormed the castle, burned down the village of Pribyslavitz, and killed many of our men, even the old chamberlain. He imprisoned my husband in the castle and put his own garrison there. That's awful. แย่มาก I was barely 18 years old, and all of a sudden, I was left alone with Sir Robert. We didn't know what to do. We went to Prague to appeal to the king and sought help from Divish's friends, but all to no avail. We tried for years,
But it seemed I was destined to be left alone and my husband to rot in jail in his own castle. Years, you say? 7 years. That's how long it took before Havel was condemned as an enemy of the crown. And even then, he refused to surrender the castle and release my husband. In the end, I raised the money to pay a ransom, and only then, by the grace of Lord Jesus, did I finally lay eyes on my husband once more. 7 years. And was Havel punished for it? Never. And after 7 years, my husband returned to me an infirm old นาย man. ชราผู้อ่อนแอคนหนึ่งเลย Sir Divish seems like a good, strong man. Certainly, only he has many concerns. He had to rebuild Talmberg. After he was released, the king appointed him Burgrave of Prague Castle, and he was very busy. He had no time for me at all. But at least we were in the city, and there was something going on. And now, we're here. My lady, you're still young and ท่านยังคงอ่อนเยาว์ beautiful. สวยงาม Your best years are still ahead of you. Would that were true, lad. Would it were true. But what am I doing bothering you with this? You have troubles enough of your own. I'll go and let you sleep. เจ้านอนได้แล้วเดี๋ยวฉันกล่อมดีนะ I enjoyed our little talk, Henry. Good night, and God bless. Good night, my lady. เฮนรี่นี่มันเสน่ห์แรงจริงเลยนะท่านหญิงยังมาถึงห้องวัยรุ่นหนุ่มยุคกลางแห่งหมู่บ้านสกาเลตนะแต่มันมืดจริงๆนะผมมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยฝัน Move in, people! Come on! We're running out of time! Quickly! We have to Fun. close the gates. You can't go back! Henry, help us! โอ้ยน่ากลัวมากให้เราด้วยลูกโอ้ยหลอนอย่าขี้เขินพ่อไม่เคยสอนดาบเลยถ้าพ่อได้สอนดาบเราหน่อยนะผมบอกเลยว่าเก่ง Henry, wake up. You don't want to miss this. What is it? What's happening? Come to the battlements. One of our patrols reported a company heading here from Skalitz.ไปที่เชิงเทินผ่านบันไดประตูทางเข้าเชิงเทินโอ้มันมืดขนาดนี้เชิงเทินไหนวะโอ้มืดจริงแท้นะตรงนี้เหรอเดี๋ยวมาทางนี้โอเคใช่มืดมากเลยนะกลางคืนไม่ควรออกไปเดินเล่นนะเนี่ยเราเนี่ยถ้าจะไปก็ต้องมีคบเพลิง Prepare for the worst, but don't be daunted by their numbers. Heed my commands, and all will end well. Hey, you men down there. Tell the people outside. พูดคุยครับเกิดอะไรขึ้น What's going on? I don't know. It doesn't make sense.
Why would Sigismund advance on Talberg in the night, especially since he's lost the element of surprise after the raid on Skalitz? Maybe it's not him. บางทีอาจไม่ใช่พระองค์ Then นะ who is it? The scouts Jivis sent to Skalitz to spy on Sigismund said he'd set up camp and was getting ready to storm the castle. And so Radzig is an experienced soldier. He'd surely hold the castle for quite some time. It doesn't make sense. What else did the spies see? Not much of anything. Before they could get close enough, this huge storm started. And you were right. Sigismund has a hell of a lot of soldiers, including all manner of mercenaries. An army like that costs a fortune. Well, anyway, we'll find out when they get here, won't we? Aye, we will. May the Lord watch over you. มาแล้วมาแล้ว Halt! Who goes there? Lucifer and all his minions. Who else, Robber? Sir Radzig, what a relief. โซลาสิก Is his lordship there with you? Yes, sir, he is right here. What are you doing up so late, Divish? At your age, you need a good night's sleep. Well, Radzig, you didn't exactly pick the best time for an outing either. เอา In จาก a ไป big เลยกัน hurry? It กำลัง was a รีบ bit มาก of เล a ย scramble, all right. Believe it or not, this tempest is a godsend for me and my men. As my old granddad used to say, better a sore throat than a slit throat. I'd say your grandfather was a wise man. Your messenger told us what happened. Messenger? The lad you sent to warn us. He's alive? He made it to you? He's here with me. He only got away by the skin of his teeth, though. God. A brave young man. เจ้า But หนุ่ม tell ผู้กล้า me, หาญ friend, how on earth did you manage to get away? Thank God for this tempest. When it began, Sigismund's Tatars crawled into their holes and left us storming the castle for more clement weather. We were able to sneak out right under their noses. The Lord be praised. สรรเสริญแด่พระ We เจ้า wouldn't have stood a chance against เรา them. ไม่มีโอกาสต่อสู้พว Would ก you เขา like to spend the night in Talberg? No, no. When Sigismund finds the castle empty tomorrow, he might come looking for us. We'd only be exposing you to danger. Without me and my men, he has no call to attack you. What will you do then? We'll march to Ratai. It's only a short way, and there we'll have a better chance of defense and enough room for all of these people. If Sigismund should come, better bend your knee, Divish. There's no point dying in a battle that's futile. You're right there. Is that boy still with you? I'm here, sir. You have courage, lad. That I can't deny. I am sorry about what happened. Would you care to join us? I'd like to, sir, but first I have to return to Skalitz. Are you mad? เจ้าจะบ้าเหรอ เจ้าต้องการ I อะไร can't leave my mother and father. อ๋อจะไปกลับหาพ่อ I หาแม่ won't leave their corpses rotting in the street. I'll join you once I've taken care of them. Don't even think of going back there, you donkey. Are you tired of living? But sir! Quiet! I'm sorry about your father, but getting killed as well won't help him. Divish, make sure that lad doesn't budge from Talmberg until things quieten down. Not to worry, friend. อย่าได้กังวล Anyway, เลย he's injured and needs to recover. I'll lock him up here as if he were Havel of Baldic. I've seen you've grown a thick skin since your tribulation, sir, but thank you. We'll meet again when circumstances are more favorable. Farewell. Farewell, friend, and good fortune. Give my regards to Sir Hanish. I will, and good luck to you and your people too. These are dark times. Move out! เดินทาง Move out! It's only a short way to Rattay now. เอาละเว้ย อยากกลับไปหาแม่ เอาไงดีอะเราจะพามันไปไหมจะกลับพามันไปหาพ่อแม่ไหมไปคุยกับลุงส่วนระเบิดก่อนเป็นเลทตกมากตรงนี้ ขอให้เขาช่วยไหมลองดู What is it you need? I could use an extra pair of eyes, and yours are keen. Will you keep watch of the battlements with my men? Is that a request or an order? I'd rather it was a request you answered yesterday. เจ้าส Of อน course ล I'll ง help. ให้
แน่นอนข้าจะช่วย I have to pay you back somehow after all you've done for me. Splendid. And don't worry. I'll tell the men to relieve you later. Farewell. โอเคเรียบร้อยเราก็ต้องไปเฝ้าสินะคอยเฝ้าทรงเชิญเฝ้าหรือหลับคุยกันหายามได้ไงขอให้เป็นวันที่ดีนะเจ้าคิดอย่างไรเกี่ยวกับชาวสกาเลตที่หลบหนี What do you think about that surprise during the night? I was surprised, all right. I'm glad them people were saved, though. But just as glad it weren't Sigismund. For sure he'll come here in the end, too. But now at least ซิกิ it's ส time มุ to ทร get เหรอ ready พ for ระ it. เจ้า Maybe ซิ he'll กิ leave สมุทร Talmberg be. Maybe not. Could be he was only out to get Sir Radzik, because he's Wenceslas's headman. The Scarlets is a rich town, so there was plenty of loot for the taking. 2 birds with 1 stone. So he might be satisfied and leave us alone. Reckon we'll see soon enough, one way or the other. Wandering around like a stray sheep. Must be your first watch, eh? I don't think anything much will be happening today. You can just lean against the wall and wait till morning. I'll show you what's what. I will. Thank you. ข้าจะทำขอบคุณโอเคต้องไปนั่งเฝ้ากำแพงใช่ไหมเฝ้าตรงไหนกำแพงรอจนถึงเช้ากดทีเหรอสัก7 โมงอ่ะ6 โมงตี 5กดทีแล้วกดทีเริ่มเช้ายังไม่เช้าเหรอเริ่มเช้าแล้วอีกนิดนึงสัก7 โมงอ่ะเช้าแล้ว Look out! วางหน่อยไปไหนอ่ะ My respects to you. แสดงความนับถือไปที่เชิงเทินกำแพงชั้นนอกปราสาทโกโก้ Let's go! Let's go! Move it! Quick! Go! Go! จับได้เลยเนี่ยเมื่อกี้วิ่งเขาจับเลยในเอฟเกิดอะไรขึ้นโอ้มาว่ะไอ้เยซูที่เรากำลังจะจบลง See how the self-appointed king wins the love and respect of his loyal subjects. Indeed, Robard. Sigismund of Luxembourg has a rare talent for winning people over to his cause. We may be in for a surprise, though. I don't think he will set his heathen dogs on us today. Greetings, Lord of Talmberg. That's the bastard who led the attack at Scarlets and killed my parents. Don't be an idiot. Do you want to end up like them? ต้องรอกันไปว่ากัน I am Sir Markwart von Aulitz. I come in the name of Sigismund of Luxembourg, King of Hungary and Croatia, who has resolved to strike against those who disrupt concord in the land and to restore order in the name of his brother, King Wenceslaus IV. Restore order by burning and pillaging the king's estates. Greetings, Sir Markwart. The efforts of the king's brother to bring order to this chaotic land are undoubtedly noble. It seems to me, though, that he and his army have somewhat strayed. As Burgrave of Prague Castle, I am entirely beholden to the king, and here in Talmberg divine peace reigned,
until your arrival. To what then do we owe the honor of your visit? Yesterday, His Majesty took action against the enemy of the kingdom, the Ratsig Kobila, who has been using the silver from the Skalitz mine to fund insurrection against the crown. Unfortunately, the insurgent escaped. Would you happen to know, noble sir, where he might be at this time? As far as I know, the Sir Radzik of which you speak is the king's hetman at Skalitz. I find it hard to imagine that he would rebel against our king. Nevertheless, I can assure you that Sir Radzik is not at Talmberg. He would be a fool indeed to flee from one castle where he has little chance of defense to another where he has even less. Or do you take the view that my humble manner is any obstacle to your army? Am I to inform the king then that the Ratsik Kobila is not at Talmberg and that he has your loyalty? Sir Radzik Kobila is not here, and I have no intentions of getting embroiled in affairs from which I have nothing to gain. Very well, sir. As you wish. I will relay your words to the king in the hope he will be as well disposed as you seem to be. Those who have clean consciences and goodwill may find themselves well disposed even at moments like this, when there's little cause for joy. Farewell, sir. Auf Wiedersehen. ผมเลยเวลาก่อนแค้นนี่แหละคนที่ฆ่าพ่อแม่ My lord, you have my utmost admiration. Get on with you, Robard. เดี๋ยวไว้ให้เจ้าสักไปโอ้โหมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอกระบองอ่ะเดี๋ยวรู้เรื่องบอกเลยเดี๋ยวรู้เรื่องไอ้โล้นใช่ไหมเดี๋ยวไปเอาม้าดูก่อนเราค่อยไปเอาม้าเริ่มระบบ Good day to you. ให้เป็นวันที่ดีของเจ้าข้าต้องการไปสกาเลตเจ้าสู้กำลังตามหาอะไรกันแน่ท่านรู้เกี่ยวกับพวกมันนะ Where did these humans come from anyway? I don't know much about them, only what the Chamberlain said. That they came to Hungary from the east and settled there. They're godless barbarians and merciless fighters. The nobles used to say the Hungarian king shouldn't enlist them because they dishonor our rules of warfare. But when there's power and money to be had, it seems that honor isn't worth my spit. And believe me, it's always about power and money. What happened in Kuttenberg? Gutenberg, well, I'm just a simple soldier, but the good Lord gave me ears, and I've heard some things from Sir Divish and from those who fled from Sigismund's pillaging. Were there many? Indeed, but it was the Kuttenberg mercenaries who came to see me, because I knew them from before. I see. Listen, lad, these are all games of the high aristocracy. In Prague, a cabal of nobles rebelled against King Wenceslas, wealthy aristocrats who took against our king for reasons of their own. There's no doubt Sigismund had his fingers in the whole affair, him and Wenceslas's cousin Jobst. And that cabal helped him abduct the king. So then why did Sigismund attack Kuttenberg? Why do you think? ตำแหน่งแห่งยุทธศาสตร์
ป้อมปราการที่แข็งแกร่งเหรอขุนนางก่อกบฏเพื่อเลี้ยงกองทัพพระองค์จากพวกเขาสำหรับการปล้นสะดมเหรอ I suppose because it has a strategic position and good fortifications, so it can be used as a base for raids, giving you control of the whole territory and good defences too, if you need them. Not ไม่ใช่เลย at อ้าว all. กูเดาผิด King Charles, may God grant him eternal glory, built Prague into a proper royal city, while King Wenceslas took a liking to Kuttenberg. After Prague, it's the most important city in Bohemia, in the entire Holy Roman Empire. He who commands the Kuttenberg silver is king. So Kuttenberg sided with Wenceslas because he favoured it. Now you're starting to understand. When Sigismund imprisoned Wenceslas and took control of Prague, the people of Kuttenberg began to raise an army against him. So with the attack on Kuttenberg, Sigismund killed 2 birds with 1 stone. He defeated Wenceslas's most powerful allies before they could stand against him, and also gained immense wealth. Why did Sigismund burn down Skalitz and then come here too? That's war for you, lad. Certain lords have resolved to take things into their own hands and eliminate anyone who doesn't share their view. Unfortunately, Sir Radzig is one of those. And what's more, he was sitting on a pile of silver that could help King Wenceslas's allies. So Robard, I need to get to Skalitz. What would you do there, lad? Sigismund might have left, but the place will be swamped with robber barons, brigands, deserters, and other vermin. Anyway, your lord commanded you to stay here. เราต้องข้าไปฝั่งพ่อกับแม่ข้าปล่อยข้าออกไปก่อนที่ข้าจะอารมณ์เสียว่างั้นพระเจ้าอยู่ในสถานเดียวกับข้าจะทำเช่นเดียว My parents died there, and I won't leave them to be ravaged by dogs. I have to bury them. Good God, boy. Do you want to throw your life away for those who can never get theirs back? Do you think that's what they'd want? Forget it. May the Lord watch over you. ไปไหนต่อเอาม้าขอดูก่อนมีเควกอะไรอีกทางเลือกก็ไปเอาม้าออกจากปราสาทเอาม้าแล้วออกจากปราสาทเลยม้าอยู่ตรงไหนต้องขายขนมปังเลี้ยงม้าเราจะออกปราสาทยังไงเลยเดี๋ยวดูสิเวทีประลองอยากลองอ่ะไหนมีใครมาลองไหมเวทีประลอง What? They say they can slice a cow or a man in 2 halves from top to bottom with 1 bang of the sword. เราต้องหาผู้ค้าตั้งตัวก่อนผู้ค้าคนขายอะไรคุยที่มีอะไรบ้าง God be with you. Can we trade? If you've got the coin. Take care now. มีเหรียญไหมมีอยู่2 เหรียญเองเราต้องนี่ไงแผนที่โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันคุยกับมันดิให้เราออกไปได้ไหม Good day to you. ขอวันที่ดีของเจ้าข้าต้องการออกไปจากที่นี่มีคนค้าขายที่นั่งซักแห้งไหมที่นี่ซักแห้งไหมIs there someone here who มีดิ trades เมื่อกี้ in หาอยู่ goods? จะถามทำไมเนี่ย Hungry, are you? You should go and see the cook. She's good-hearted, especially if you come with some coin. For anything else, you should see a fellow called Votava. Folk aren't too fond of him, because he's as surly as a wet cat. But he can get you just about anything. I saw him by the granary. You'll recognize him easy.
He looks like he's never had a decent มันมีวิธีอ meal อก in ที his life. วิธีนะ I need to get out of here. ถ้าต้องการออกจากที่นี่ And I need a feather bed with a comely wench in it. But it looks like we'll both be disappointed. Sir Divish gave orders not to open the gate, and you especially are not to be let out. เจ้าไม่รู้หรอว่าข้าเป็นใครถ้าปล่อยข้าออกไปหรือจะอย่างอื่นข้ายินดีจะจ่าย Look, I have to get out of here to bury my parents. I'd reward anyone who'd help me. มันเรียกแหละ15เลยเหรอมี2เลยอ่ะ What could a ragamuffin like you give ขอ me? หาอย่างเจ้า Clear off before ขอ I give you 15เลยเหรอ a whipping. อ๋อเดี๋ยวมันไม่เชื่อหรอก Let me out, I say. Don't you know who I am? Someone who's about to lose his teeth if he doesn't get lost quick? ฟันหลุดหรอกไว้ก่อน Never mind. เดี๋ยวค่อยว่ากัน Take care now. ไปหาของขายก่อนดีกว่า5เองเหรอถ้า15เราก็จะออกได้ใช่ไหมทำไงดีวะตรงนี้เหรอตรงนี้เปิดได้เหรอปิดงานและเป่าทำไมล่ะสะดอกกุญแจด้วยเหรอลงไปดูข้างล่างก่อนดีกว่ายากมากไม่มีที่สะดอกกุญแจเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยกระเป๋าอยู่นั่นแหละเฮ้ยใครขึ้นมาวะออกไว้ยังHey you! What are you doing? Fuck off! ไปแล้วCan I do anything to help? ไม่มีอะไรพวกเดี๋ยวนะมันแบกได้ใช่ไหมเพื่อไม่มีแท่งสะเดาะธนูขายก่อนไม่มีอะไรเอาอะไรมามั่งแจดาบขายได้เยอะด้วยเนี่ยลองไปขายดูดิ Aye, surely did. Can we trade? If you've got the coin. Good luck to you. ขายได้ปะโอ้ยไม่ได้รับอะไรเลย
นี่มันจะรู้ไหมอ่ะเฮ้ยมันเอาด้วยวะเสียงเพิ่มนี่ให้ตังค์มันเราก็เดินออกไปI need to get out of here. And I need a feather bed with a comely wench in it. But it looks like we'll both be disappointed. Sir Divish gave orders not to open the gate, and you especially are not to be let out. จ่ายเงินออกไปเลย I have to get out of here to bury my parents. I'd reward anyone who'd help me. จ่ายเงินออกไปเลยดีกว่ามีเท่าไหร่ละให้มัน15นี่แหละเรามี30กว่า Reward, you say? Only, if I let you go, ถ้าข้าจะสู้เพื่อมัน everyone will know what happened, and I'll be for it. Now, if you could make it so I've got an excuse not to recognize you, then we'd be talking. ค่อยคุยกันไปเอาชุดเกราะทำไม่ได้ให้ไปเอาชุดเกราะ All right, I'll see what I can do. Good luck to you. เอาชุดเกราะในป้อมปราการแจ้งบอกข้าจำเจ้าไม่ได้Can we trade? If you've got the coin. May the Lord watch over. ที่สะดอกเรามีกี่บาท2 อันผมต้องจ่าย28เลยเหรอเกินไปเดียวได้ไหมเอาลองราคาหน่อยดีกว่า Let's have a word about the price. Naturally. เร็วๆดิเสียครับอันนี้พอไหม Is this enough? นี่มากพอ More. เพิ่มอีกต้องบอกเพิ่มอีกบ้าเอ้ยโอ้โหเกือบเต็มเลยแค่นี้ No deal then. ไม่ตกลงโอ้โหตกลงหน่อยเธอนิดเดียวเองไม่เป็นไรจ่ายไป Can we trade? If you've got the coin. Good luck to you. ดอกปิดไปมีคนปิดมีใครขึ้นมาใช่ไหมทำไงวะแล้วดีอย่างนี้โอเคร้อยใส่แล้วก็ใส่เลยนั่นแหละโอ้โหเจ๋งนี่แหละทหารมันก็ไป Hey, who's there? เป็นใครกูไม่รู้
รู้ได้ไงนะต้องไปเอามาไหมเดินไปดีกว่าไม่ต้องไปเอามาหรอก I need to get out of here. ฉันออกไปได้ยัง Says who? I've never seen you before in my life. And that's Okay, odd, now. seeing as how you're wearing our colors. ข้ากำลังส่งเวลาคนส่งสายของ Cut the horse shit and let me out. You're not here to ask questions. Or would you like Sir Robard to find out you're holding up Sir Divish's messenger? Oh, all right, all right. นี่ I'll นะ be with you. ได้เปิดดิมึงก็เปิดทักทีดิจะไปแล้วไปต่อไปวิ่งออกจากปราสาทไปทางไหนล่ะเราต้องไปทางไหนวะเราต้องไปทางนี้เราต้องไปถึงนู่นเลยใช่ไหมไปวิ่งไปมีของกินติดตัวมาไหมเนี่ยอย่างน้อยเราก็มีเกาะครับแต่ไม่มีโล่ไม่ใส่โล่เว้ยไปวิ่งไปดูพ่อดูแม่กันเรามาจากทางโน้นใช่ไหมไปของล่างเลยใช่ไหมใช่เราต้องลงข้างล่างเราวิ่งผ่านภูเขาผ่านแม่น้ำมาตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้เหมือนสกาเลตโลนาแล้วก่อนปึ๊บเดี๋ยวปะมีใครมีต่อแต่เราไม่มีม้านะจริงๆมันน่าจะเอาม้ามาด้วยนะเราแต่งตัวเสร็จแล้วก็ไปเอาม้ามันน่าจะดีนะเมื่อกี้ค่ายเหรอค่ายเผาถ่านหรือเปล่าตรงนี้ช่างตีเหล็กนี่ไงล้มเหลวไปเอาม้าตรงนี้เราวิ่งไปเอาม้าด้วยก็ดีละThey've already gone. ใช้ดาบเลยโว้ยแม้กระทั่งม้ามันทุบเละเลยโอ้โหตายเกลือนทั้งโหดร้ายมากโหดร้ายจริงๆ